kohran nu le pa intlin ka ti a. Rawngbawltu pastor hai hi tlin nawna tam tak nei kan na, tlak nawna tam tak nei kan nih, ṭhatna khawm nei kan ta, ṭhat nawna khawm nei kan ta, sukfuk khawm nei kan ta, suksuol khawm nei kan tih. Chuong ang po po chu kan suksuolna hai khawm inlang der lo a, hmel mawina nei ṭhak lo, hmel hemna nei ṭhak lo ni awm taka, pastor hai in mi chawimawi thiemna le in mi tuor lum thiemna hi a ropui ka ti a, Krista chang chau a nih ka ti a, ka lawm tak zet a nih. Hi taka ka um sungin kei khawm tlin nawna tam tak ka nei, suksuolna tam tak khawm nei ka tih, thawhmei tam tak khawm nei ka tih. Chuonghai po po chu mi hmu khum khel pekin, ka thaw fukna lai amanih hai te kha in lak a, chu hmanga in mi chawimawi a ropui ka ti a hi. Station umna tak phawta mi po po hmu thei dinga, ei hmu thei taka mi ta pek zie ding hmasa kan fiel hmasa che a. Mi hriet suokna ni rawp sien la, malsawmna tam tak in hmun pei a tawng dingin sakna kan hlan che. Ei hmasa kan sien la. Ama hi kan inthla a nih. April tarik ni 4-a fe ding a na ama hi. EFCI pastor a nih. Vawisun keini IOC Vairengte EFCI, Council EFCI Local Church chun pastor inthlana all department, joint department-in kan hmang a. Hi tuhin inhawi takin hun hlimum tak kan hmang a nih.